del of wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear, wat oh wat belibbet er dizze kear? It lân fan de draak. Wist noch dat Sipke, Bear Boeloe en omke Willem juster mei de boat oankamen by it lân fan de draak? Se klommen omheech, de berch op en dêr wie it drakehol. Sipke soe as earste der even yn om te sjen oft it wol wier wie wat omke Willem sein hie. Goh, grut is it wol fansels. Dêr soe grif wol in draak yn passe. Mar, mar ik hear neat. En omke Willem seit wolris faker wat. Mar dan skrikt er dochs even. Soe der dan dochs. Mar nee, it binne de oaren. It is hjir tige tsjuster, hin. Soest de draak net iens sjen kinne, al soest it wolle. Wachtsje, we meitsje hjir in fjoer. Dan is it hjir in stik ljochter en lekker waarm. Gean jim der mar efkes op út en sykje my wat moaie houtsjes. Houtsjes? Fjoer? Stammet Bear Boeloe. Mar omke? Ja, wat ha we dêr no oan, omke? Net seure, jonges. Oan it wurk. Omke Willem wol fan gjin oar praat hearre. Dat, even letter skarrelje Bear Boeloe en Sipke alle tûken by elkoar dy't se mar hâlde kinne. Leausto der wat fan, Sipke? Fan dy draak bedoel ik? Ja, ik wit it net, Bear Boeloe. We moatte it mar sjen. Yn 'e grot is omke Willem drok dwaande it fjoer oan te meitsjen. Sa, ja, dat liket der al aardich op. Ja, dat brânt dalik as in tierelier. Hé, wat wie dat? Se sjogge efkes omheech mei de bûslampe mei. Ah, sjoch jonges, draken binne it net fansels, mar yslik genôch oars. Wat bin dat, omke? Flearmûzen, jonkje. Fleanende mûzen, snapst wol? Hm, no, as se dêr mar bliuwe, fyn ik it bêst genôch. Eamelt Bear Boeloe. Dus sitte se om it fjoer. Sa, no, no't it hjir lekker waarm is, is it tiid foar in moai drakeferhaal. Seit omke Willem. Ja! Hè, ja, in ferhaal. Moai, omke. Bist ek benijd nei it ferhaal fan omke Willem? Moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.